Untuk pengaturan otomatis, bisa langsung menggunakan ketiga tombol di tengah, soft, damage, dan normal. Tombol ozon juga dapat ditekan jika ingin digunakan. Setelah itu, tekan tombol on-off untuk memulai perawatan. Uap dingin akan keluar selama 3 menit awal, lalu suhu uap yang keluar akan menjadi hangat sampai selesai perawatan. Akan terdengar bunyi bip saat perawatan selesai, dan setelah 3 menit akan berhenti total. Untuk membersihkan sisa air dari perawatan, dapat dibuang melalui saluran pembuangan. Demikian cara penggunaan LHD 5016. Semoga video ini bermanfaat. Sampai jumpa di video selanjutnya.